Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Vandredi le 5 Out 2022. Parey labitid, nou vwar bann pwen prensipal sa bilten. Prezidan Wavel Ramkalawan i apwent trwa ziz non-rezidan pour ekout sa ka EEL, Eastern European Engineering Limited, kont lakonpannyen konstriksyon Vijay ki devan Lakour Dapel pour zot donn en desizyon final dan sa zafer. Sesel pe ganny en don 205 000 dolar Ameriken anba proze lekonomi sirkiler UNDP. Lafors Defans i ganny 19 nouvo solda, zot in sermante apremidi. Dimoun ki annan pti biznes ek bann ki annan lide konmans en biznes, nou aprann plis lo diferan loan ek don ki serten labank ek lazans finansyel i ofer. Sef egzekitif lakonpannyen lasirans sorti dan 50 pei Lafrik ti Sesel resaman pour en konferans lo lasirans, sa ki Sesel i ekspekte ava atir plis lenvestisman dan sa domenn isi. Nou vwar bann detay sa bilten aprezan. Prezidan Wavel Ramkalawan in apwent trwa ziz non-rezidan lo Lakour Dapel ozordi. Sa trwa ziz pou ekout sa ka EEL, Eastern European Engineering Limited, kont lakonpannyen konstriksyon Vijay ki devan Lakour Dapel pour zot donn en desizyon final dan sa zafer. Prezidan in apwent sa trwa ziz lo rekomandasyon Lotorite Lapwentman Konstitisyonnel, CAA. Ziz Winston Anderson, ki pou osi prezidan sa panel, i en ziz dan Lakour Lazistis Karaib, ki anglob Lakour Sivil, Lakour Konstitisyonnel, Lakour Kriminel e Lakour Dapel dan kat leta souveren dan Karaib. Sa i Barbados, Belize, Dominica e Lagiyàn. In osi ziz Lakour Lazistis Karaib pour 12 an e i aprezan trwazyenm ziz pli sinyor laba. Ziz William Young in servi lo pli o lakour, Lakour Dapel e Lakour Siprenm Nouvel Zelann. Sir William i en ziz onorer Middle Temple e i en honorary fellow Gonville e Caius College, Cambridge. I annan en doktora onorer dan lalwa avek Liniversite Canterbury. Ziz Kal Singh, li, in travay dan Lakour Siprenm Lagiyàn, apre in sef ziz sa pei e tou dernyerman i sanselye e sef zidisyer Lagiyàn. Ziz Singh in osi profeser e ansarz departman lalwa kot Liniversite Lagiyàn. Zot lapwentman i vin apre ki Lasanble in resaman reviz saler bann ziz ki servi lo Lakour Dapel, me ki pa reste Sesel. Pli boner sa lannen, Departman Lekonomi Ble ansanm avek Departman Lanvironnman ti apros Progranm Devlopman Nasyon Zini, UNDP, pour ganny sipor pour konkretiz bann solisyon pour ki Sesel osi kapab partisip aktivman avek en lekonomi sirkiler, oubyen sa ki an Angle i apel circular economy. Lekonomi sirkiler i en progranm ki ankouraz prodiksyon e konsomasyon dan en fason ki osi permet resiklaz e reservi bann materyo pour pli kantite letan ki posib. E sa, alor, i kapab en loportinite pour envestir e konmans en nouvo biznes. Si mon dir ou, sa brasle e menm sa makrame in fer avek menm lasenn ki lapes pwason avek, eski ou pou krwar mwan? Me i vre. E i en posibilite ki alavenir i kapab materyalize isi Sesel. Sa i vin apre ki Minis pour Lapes e Lekonomi Ble, Jean-François Ferrari, in ozordi konfirmen ki Sesel in garanti en sonm 705 000 dolar Ameriken, ki tonm apepre 10 milyon roupi. I enportan pour nou konnen ki ler nou pe devlope, i annan toultan bann waste, i annan toultan bann byproducts, i annan toultan bann pti bout ki reste, personn pa pe port atansyon lo la. Ki mannyer, konman en pei, nou regard devlopman biznes dan en fason pli larz e nou fer sir ki tou bann konponan i ganny anmase, i ganny entegre dan sa lekonomi sirkiler. Nou pou servi en pe sa larzan pour nou gete kwa ki pe pase dan lemonn. Lekel bann proze dan sa lekonomi sirkiler ki kapab ganny adapte Sesel. Ki nou bann lezot partner pe fer. Ki fason zot pe fer li, ki mannyer zot pe striktir sa bann refleksyon. Ki mannyer nou pou ed sa bann dimoun ki antre dan sa lekonomi sirkiler, pour li ganny son lavi, pour li fer biznes e pour li ganny profi. Lekonomi sirkiler i ankouraz prodiksyon e konsomasyon dan en fason ki osi permet resiklaz ek reservi. En bon inisyativ pour biznes ki bon pour lanvironnman, bon pour lekonomi, bon pour nou kominote e bon pour lemonn. I posibleman en loportinite pour envestir e konmans en nouvo biznes. Nou bezwen osi train bann dimoun pour ankouraz zot, pour zot ganny sa bann kapasite pour zot antre dan bann pti biznes dan lekonomi sirkiler. E enn bann fason ki nou anvi fer, se met an plas en relasyon avek bann lorganizasyon enternasyonal ki anmenn finansman pour zot konpran ki nou pe fer e pour zot ed nou pour nou ganny finansman pour nou kapab prezan dan lot kote ed bann dimoun ki anvi antre dan sa bann biznes. Kekfwa, alafen nou proze, nou ti a kontan annan en pti pe seed capital. Dizon par egzanp, vre en dimoun in vini avek en zoli pti proze, me selman i en zenn li. I napa nanryen pour li demare. So, eski nou pou kapab vini avek en pti lankourazman zis pour fer li kickstart son proze? Sa osi in fini ganny diskite. In fini ganny. Tou le lannen, Sesel i prodwi apepre 800 000 tonn salte. Avek en landfill ki sipoze fini plen an 2025, polisyon nou lanmer ki evidan, Sesel i bezwen konmans konsider bann lezot opsyon pour zer son salte e i napa bokou letan. Pour premye fwa depi son konsepsyon, Blue Invest Africa pou ganny fer isi Sesel. I osi premye fwa ki sa latelye i fer an deor Lerop. Sa latelye ki pou fer kot lotel Eden Bleu pou konmans depi le 7 ziska le 8 Septanm e i ganny organize antyerman par Linyon Eropeen. I ekspekte annan en group 150 dimoun kot Lerop pou zwenn ek Lafrik pour fer lesanz lo sa bann proze. Parmi bann partisipan, i annan plizyer envestiser, antreprener e lenstitisyon finansyel ki annan lentere dan lekonomi ble. Minis pour Lapes e Lekonomi Ble, Jean-François Ferrari, i dir ki se pa Sesel ki'n organiz oubyen swazir lekel ki pou partisip dan sa latelye, me plito Linyon Eropeen. In fer resorti ki dan 50 pei Lafrik, se selman 21 biznes ki'n ganny swazir baze lo zot proze, e Sesel li i pa'n kalifye pour prezant okenn proze. Dan sa 150 dimoun ki pe vini, i annan 40 a 50 dimoun ki pou ganny posibilite pour zot rankontre avek Prezidan Larepiblik. E sa se pei ki peye. E mon krwar i pa en kantite larzan pour sa gran exposure ki nou pou gannyen o nivo enternasyonal. Sa event pe ganny fer Sesel. Definitivman, pou annan 150 dimoun ki pou dekouver Sesel. I deza fantastik. Dekouver lekonomi, etsetera. Me nou, vi ki nou pa'n ganny, nou bann lendistri lokal pa'n ganny sa posibilite pour zot fer sa pitch, nou'n ganny posibilite pour nou fer en pti trade fair, si mon kapab apel li en pti trade fair, dan sa venue, Eden Island, kot bann aktivite pe deroule. E la, tou bann viziter ki pe vini pou kapab rankontre omwen senk konpannyen, plis apre nou, konman en minister, konman en gouvernman, nou anvi annan en lespas kot nou pou kapab reponn tou kestyon ki sa bann envestiser i anvi konnen lo Sesel. Sesel pe partisipe dan en fason aktiv. Premyerman, zot pou partisip dan lasal, kot zot pou prezan pour ekoute e pour tann tou bann pitching ki pe ganny fer, tou bann ekspoze, zot pou la pour zot kapab aprann e pour zot kapab partisipe. Nou pou annan en pti trade fair, nou pou annan bann information booths ki pou la pandan 2 zour. Tandis ki ler ou prezant ou proze, ou prezant dan 5 minit. Me nou, nou pou la prezan on site pour 2 zour, pour nou fer sir ki tou bann viziter i annan tou lenformasyon lo tou bann posibilite biznes ki annan Sesel. E ladan pou annan pa zis bann biznes gouvernman, pa zis bann aktivite aquaculture, me bann biznes prive. Parmi tou sa bann pei ki pe partisipe, les mon dir zot, pei ki pe benefisye plis, se Sesel. 19 nouvo solda in sermante e zwenn Lafors Defans Sesel ozordi. Sa apre ki zot in swiv formasyon 4 mwan kot Sant Lantrennman Lafors Defans. Ti osi annan rekonpans pour trwa parmi sa bann solda ki'n fer pli byen pandan zot lantrennman. Sef Lafors Defans, Brigadye Michael Rosette, i prezant SSP Prive Jean-Yves Djabimissour pri pour meyer performans. Aze 23 an, SSP Prive Djabimissour ti konmans son formasyon le 11 Avril ansanm avek 35 lezot zenn sivilyen. Ozordi, in sermante pour vin en solda avek Lafors Defans. SSP Prive Djabimissour i dir ki in bezwen annan en kantite disiplin pour li kapab ariv la ozordi. Pa ti fasil ditou, vreman tough. Bann premye semenn ti pli tough. I pa sa ki nou ti ekspekte, nou ti ekspekte kekfwa i ti pe pli fasil, selman malerezman sa pa en keksoz ki fasil ditou. Fodre mantalman for, mantalman for, plis mantalman for ki fizik. Akoz mon fer, avan ler mon antre dan larme, mon fer promes mon fanmir ki mon pou fer li, e mon fer sir mon gard mon promes. Apre osi mon bann enstrikter, mon bann section commander, 2IC section commander, zot osi zot in pous mwan, en bon karyer, pe aprann ou en ta. Si ou ti napa disiplin, ou pa ganny en ta disiplin, en bon semen. Mon ankouraz zot pour zot osi join, pour vin zwenn nou. I pa pou fasil li, selman si ou'n set ou goal, si ou kontinyen swiv sa semen drwat, ou reisi fer li. De lezot solda in osi resevwar pri. SSP Prive Sylvie Tambou in ganny pri pour meyer performans lo kote akademik e SSP Prive Hervin Petit in ganny pri pour meyer performans lo kote pratik. Dan sa seremoni, Brigadye Rosette ti osi met paviyon Sesel lo liniform sa bann solda, ki endike ki zot aprezan form par Lafors Defans Sesel. Parmi sa 36 zenn dan sa group ki ti konmans formasyon 4 mwan pase, selman 19 ki'n terminen. Komandan Sant Lantrennman Lafors Defans, Mazor Didas Hoareau, i dir ki i annan plizyer fakter ki enplike. I pa zis nou dan militer Sesel ki pe obzerv sa menm kalite tranzisyon. Menm bann lafors enternasyonal osi, zot pe war sa bann nouvo zenerasyon etidyan, ouswa ki nou annan, ki pe antre dan lafors, standar i pa parey avek bann ki ti annan presedans. Petet militer i osi aziste pour son lantrennman pour kapab sout ek sa bann nouvo zenerasyon zenes ki pe monte, me selman osi i latitid sa bann dimoun ki vin zwenn lafors, petet i annan ki pa pe focus pour dir mon pe vin dan larme pour mon vin en solda, ouswa i, akoz solda, letan ou pe vin antre dan lafors la, i pa parey ou pe al rod en plas travay kot nenport ki letablisman sivil. Fodre ou vreman annan sa leker pour vin solda, pour ou kapab vin en solda, akoz i difisil mantalman, akoz i annan sa bann stres fizik, stres mantal, ki ou menm ou, si ou pa for, ou napa sa lanvi pour vin en solda, ou pa ret dan milye semen. Mazor Hoareau i azoute ki malgre ki en karyer konman en solda i kapab difisil, me i annan bokou loportinite devlopman dan lafors. Parey sivil, si ou anvi vin en dokter, ou anvi vin en dantis, ou anvi vin en lawyer, dan militer osi i annan loportinite pour fer menm keksoz anndan. Ou konpran? Me selman, si ou anvi vin lezot keksoz, parey en navigater, mekanisyen, elektromekanik, dan nenport ki field ki pou annan, ki annan deor, ou pou kapab. E i annan menm bann lezot field kekfwa ki ou pa pou kapab gannyen deor, parey hydrography, pour fer bann survey lanmer, bann lezot keksoz, tousala i annan. Dimoun ki annan biznes e osi bann ki pe mazin konmans en biznes in konn plis lo bann diferan loportinite finansyel, swa loan oubyen don ki annan dan pei. Sa atraver en latelye ki Lazans Lantrepriz SA in organize ozordi. Marie-Reine Maroun i enn bann propriyeter Kamira Coco 2K20, en pti biznes ki prodwi dile koko. E menm si i annan plizyer lannen depi ki sa biznes pe fonksyonnen, Marie-Reine i dir ki i enportan pour konn plis lo bann loportinite finansyel ki egziste. Se pour sa rezon ki'n deside pour partisip dan sa latelye organize par Lazans Lantrepriz Sesel, SA. I basically agro production, e agro i en prodiksyon, mon kapab dir ki vreman slow, i vreman ba. So pour konn ou background finansyel par deryer, i ed ou pour ou agrandi ou biznes e menm petet dan lefitir annan fasilite pour fer lanplwa pour lezot dimoun osi tou. Ler ou dan en biznes, ou bezwen konn ou laspe finansyel bokou e pour ou konn li, pa zis pour konn li an detay, me aprofondir ladan osi tou pour ou konnen ler ou pe fer ou defisit, ler ou pe fer ou profi, ler ou pe fer ou loss osi tou. E sa i la pour li ed ou pour ou konnen kote ki ou pe al mal, kote ki ou pe byen fer osi tou. Labank Devlopman Sesel, MCB, APSA, Labank Komersyal Sesel, Konsey Nasyonal pour Lazenes, Seed Capital Grant Scheme ek Seychelles Credit Union ti parmi bann labank ek lenstitisyon finansyel ki ti prezan kot sa latelye pour donn lenformasyon lo bann loan biznes ki zot ofer. Sa ti enkli lentere ki vin avek sa bann loan e osi kriter ki endividi i bezwen pour kalifye pour en loan. Lobzektif sa latelye se pour fer sir ki dimoun ki annan pti biznes ouswa pe mazin konmans en biznes i fer bann bon desizyon finansyel. Nou'n anmenn bann labank a laporte bann biznes pour zot konpran en pti pe pli byen bann diferan scheme ki annan e osi bann kriter. OK, i enportan ki zot konn bann kriter akoz souvandfwa bokou aplikasyon pa proceed akoz zot pa zwenn bann kriter. I osi en konversasyon ant biznes ek labank akoz bokou biznes pe rod nouvo prodwi, nouvo schemes, e petet the financial institution sector i kapab anmenn sa bann scheme dan plas gouvernman toultan pe rod finansman pour met bann scheme an plas. So, ozordi en loportinite pour zot konn plis e osi agrandi zot konesans pour ki zot pe pran bann pli bon desizyon finansyel. Jeanne d'Arc Orteil, en lot partisipan dan sa latelye, me li napa en biznes. Rezon ki'n partisip dan sa latelye se akoz i annan lide pour konmans son prop biznes e sa in ed li pour konnen kote pour ale pour ganny led finansyel pour akonpli son rev. Mon lo zero, pe eseye konmsi pour mon gete ki mannyer mon ganny sa lenformasyon la, kote ki mon pou stand la, kote ki mon pou kapab ale, lekel ki sa labank ki mon pou kapab vwar ki mon kapab stand avek, ki pou donn mwan sa bon soz, ki mon osi pour sa konmansman, pour mon vwar pour dir i sa enn. Sa enn ki mon pou bezwen swazir. Li kekfwa son lentere, lo kote son lentere, bann benefis, ki ou pa pou bezwen okenn guarantor, bann keksoz koumsa. Akoz i en konmansman pour mwan. Atraver sa latelye, Manmzel Apou i dir ki sa group dimoun pou konn plis lo bann loportinite finansyel ki annan dan pei, vi ki bokou biznes i vwar li difisil pour ganny finansman, sirtou dan bann dernyen lannen. Akse avek finansman in toultan en konstrent pour biznes. E la, nou kapab dir apre COVID e anfas sa kriz ki nou pe pas ladan osi, nou vwar pour dir i annan laswaf pour finansman pour biznes. Nou vwar bokou demann, bann nouvo proze ki pe vin devan, ki pa pe ganny finansman, e osi menm bann existing business ki anvi agrandi, me parfwa petet labank i vwar zot bann proze en pti pe tro an risk, e alor zot pa finanse. ESA ti konmans sa latelye lo Praslin ek La Digue pli boner sa lannen, e la zot in fer li lo Mahé pour asire ki bann biznes i okouran bann loportinite finansyel ki egziste dan pei. Renovasyon in fer dan de lakaz kot bann garson i reste dan Vilaz Prezidan. Sa in posib avek bokou sipor, sirtou avek bann biznes e osi lakominote. Vilaz Prezidan in etabli pour bokou lannen la. Pli vye lakaz i annan anviron 35 an. Ki vedir zot in konmans vye e avarye. Ki fer ki pa toutafe konvenab e konfortab pour bann zabitan sa vilaz. Resaman, de parmi sa bann pli vye lakaz in ganny repare e akomode pour fer li pli konfortab pour bann garson ki reste ladan. Sa de lakaz pou kapab abrit 14 parmi sa 22 garson lo sa vilaz. Sak lakaz i annan kat lasanm ek son lasanmbe atase, en lakwizin, en lasal a manze e son salon osi. I dan plan pour servi menm plan pour fer renovasyon lo sa de lakaz ki reste. Kontrakter pe al lo sa bann ki sa de ki reste, pe al refer, in dir nou avan Desanm pour konplete. Manrmay ki pa neseserman pe swiv bann lord, ou war zot lo bus stop, bann keksoz koumsa. Ki vilaz i annan pour dir lo la? pa kapab dir gran keksoz lo la, selman nou, nou la konman en travayer, nou la pour vin donn sipor sa bann zanfan, kot nou kapab, nou pou donn zot sipor. Eski in ariv zot ler pour zot turn back home? Ki arive vreman ek bann manrmay once i ariv 18 an? Pour le moman, depi ler mon la, mon war bann zanfan, nou travay ek zot, sosyal i travay avek zot paran, ler in ariv ler 18 an, zot turn back home. Si veritableman zot napa en fanmir, zot napa en manman, zot en lorfelen, ki arive ek zot? Pour le moman, i kapab annan bann lezot paran deor ki foster zot, la zot al laba, or en manm de fanmir. Sa inovasyon in posib gras a led finansyel sorti kot diferan biznes, lasosyasyon e endividi, tel ki Round Table, arsitek sa proze, Group Sir Optimus, Daniel Lesperance e Madanm Souna Oliadji, parmi lezot. Madanm Oliadji i demann bann zanfan pour fer sa bann lakaz vin en lakour pour zot. Every person who works with the child here is a person special, because these are special children. These are children who require more attention than normal children do. They have to be more supervised. They've got to be led into a life which would equip them for life outside of this village. I want to dedicate this house to the boys who are going to live in it and to the workers who work in it. Make this house into a home. Pour note, i annan 12 fi ki reste lo sa vilaz, e zot akomodasyon i pli resan e an pli bon eta ki sa ki pour garson. Se etidyan sertifika avanse dan preparasyon manze ek lar kiliner, Ketsina William, ki'n ganny lakoup Prezidan parmi bann graduate Lakademi Tourizm Sesel ki ti resevwar zot sertifika yer. Seremoni prezantasyon pri pour bann meyer etidyan ti fer dan auditorium UNICE yer apremidi, swivan prezantasyon sertifika e pri pour bann etidyan ki ti'n kalifye o nivo sertifika. Prezidan Ramkalawan, plizyer minis, direkter sortan e nouvo direkter Kolez Shannon Elan ti osi asiste sa seremoni. Ketsina William, 20 an, ler ti pe resevwar lakoup Prezidan ansanm avek en seri lezot pri sorti kot plizyer sponsor, ki enkli en laptop, en labours letid prezante par Minis pour Ledikasyon Dokter Justin Valentin, pri larzan ek en shield. Pandan sa dernyen 2 an, depi 2020, in fer sertifika avanse dan preparasyon manze ek lar kiliner kot STA. In ganny selekte konman etidyan ki son performans in pli ekselan dan sa group graduate 2022, etidyan ki osi ganny vwar konman en anbasader pour STA. An plis ki lakoup Prezidan, in osi meyer lo nivo akademik, pratik e osi meyer an zeneral dan son kors. E Ketsina ti parmi set kontestan pour lakoup Prezidan. Mon santiman tre zwaye ozordi. Mon le remersi Bondye premyerman. Pandan sa parkour, mon pa ti pou zanmen arive san li. Mon le remersi osi mon paran, tou bann dimoun ki deryer mwan, mon lecturer, mon msye osi. Plan pour lavenir, i en pti pe pa tro sir, selman kekfwa retourn lekol. Bondye pitye. Be ou'n ganny sa labours, kan ou pe mazin ale? Li osi mon pa tro konnen kan mon pou ale, me tou dan lanmen Lesenyer. Rezistrar Lakademi, Madanm Savinia Adrienne, ti sit serten bann kalite ki'n ed li pour sorti meyer. Ketsina was able to juggle the responsibilities of being the only parent present for their daughter and the stresses and demands of being a learner. She embodies the qualities that the Academy wishes its learners to possess: passion, commitment, and determination. Ketsina i dir ti zwenn son msye ki en pti pe pli aze ki li kot Lakademi menm. E aktyelman son msye pe fer en diplonm avanse dan zesyon lotel kot Kolez Shannon Elan. Ketsina i manman en pti fi 5 an. E i annan sa konsey pour lezot etidyan ki annan zanfan. Pa zanmen give up. Lavi pa termin la. Kontinyen pouse. E sanmenm sa zanfan ki pou ed zot demen. Ou bezwen serten timeline kot once ou sorti lekol, se focus lo zanfan avan, apre ou focus lo ou, akoz li ki vreman bezwen sa latansyon avan. E apre ou focus lo ou, se manage ou letan, kalkile ki meyer konmsi ou pou achieve enn alafwa. Manm lafanmir in en big help. Dir mersi bokou osi, zot tou. San zot lapriyer, zot led, zefor, zot osi zot pa'n dormi enn ler ek mwan. Mon pe mazin fer Advanced Diploma, in management, hopefully, in the future. Yeah. Mon rev i en zour ouver mon prop biznes, kekfwa. E osi avanse dan lemonn lendistri tourizm. Katina i parmi en gran nonm etidyan STA ki ti ganny rekonpanse pour zot performans remarkab yer apremidi. Bokou parmi in rakle plizyer pri. Par egzanp, tou bann etidyan ki ti meyer akademikman dan zot kors respektif, ti osi meyer an zeneral dan zot laklas. Apard lakoup Prezidan, pri pli prestizye, i annan pri direkter ki'n al pour de etidyan, Chantel Kado lo kote fiy e Hussein Charles pour garson. Trwa etidyan, enn pour sak nivo ki sertifika, sertifika avanse, diplonm avanse, in resevwar pri Minis Tourizm, Msye Sylvestre Radegonde, ki ti ganny ranplase par Minis pour Ledikasyon. Sa in al pour Aruna Rabah, Kelly Benoit e Martina Luther. Tandis ki pri Bord Gouverner ki ti prezante par Chairman Board, Msye Derek Barbé, in ranporte par Angel Bell, ki ti osi meyer an zeneral dan kors sertifika avanse pour restoran ek bar. Direkter sortan Kolez Shannon, Dokter Philip Smith, ti annan bann mo lankourazman pour sa 200 etidyan ki'n graduate yer. En bon pe zot pe al dan lemonn travay e lezot pou kontinyen zot letid lo nivo pli avanse, swa STA menm oubyen aletranze. In the face of global shortage of hospitality workers, largely arising from COVID, there were strong indications that the hotel industry is striving to make jobs more family friendly. And I really believe that with innovation and flexible thinking, this is really achievable. To all graduating today, sincere congratulations. Kanta Katina, i annan anviron 4 mwan depi ki i anploye konman en pastry commis kot lotel DoubleTree Hilton Allamanda, Anse Forbans. Posibilite ki Sesel i atir lenvestisman dan domenn lasirans sorti lo kontinan Lafrik i la, sa apre en rankont ki'n fer isi e ki ti anmenn ansanm 62 sef egzekitif lakonpannyen lasirans sorti dan 50 pei Lafrik. Sa konferans ti organize par Waikare, en lakonpannyen baze Sierra Leone ki ofer lasirans pour bann lakonpannyen lasirans. Lesanz lide ant bann sef egzekitif, servi teknolozi e devlopman soutenab ti parmi bann size ki'n ganny diskite pandan sa konferans lo lasirans. Enn de lakonpannyen lasirans Sesel in ganny envite pour partisip dan sa konferans, kot zot in partisip dan bann diskisyon. Sa konferans i donn Sesel en sans pour demontre ki loportinite i annan isi pour lakonpannyen etranze vin envestir. Minis pour Lenvestisman, Antreprenarya e Lendistri, Devika Vidot, i krwar ki sa konferans pou anmenn en gran benefis pour pei. I enportan pour Sesel akoz konman en pei nou ganny sans non selman aprann, me sirtou zot osi zot ganny sans aprann servis ki Sesel i annan pour ofer. E sa i donn nou posibilite konman en destinasyon nou osi pour nou kapab akeyir bann lenvestisman sorti kot sa bann lakonpannyen dan lefitir, letan zot vwar pour zot menm ki mannyer nou lanvironnman, ki mannyer nou klima i ete, nou klima biznes. E i donn zot sa sans pour zot vwar bann loportinite e zot vin devan pour zot kapab envestir dan nou pei. E lo kote leadership, sa lesanz i enportan akoz nou bann leaders Sesel osi in ganny sans pour partisip dan sa bann konferans e alor la zot kapab plizoumwen fer lesanz e ganny konpran ki mannyer diferan biznes i marse dan diferan pei, e la i annan sa laprantisaz ki kapab deroule. Sef egzekitif Waikari in organiz sa rankont pour donn bann sef egzekitif sans pour zwenn e diskit lo ki fason zot kapab travay ansanm pour benefis zot pei e bouz lendistri lasirans Lafrik pli devan. Some of your people, insurance companies, they attended the program. You see, they will be able to distinguish themselves. If what we have discussed, what we have agreed, you are able to practice it when you go back, it will be a better world and Africa will be better. So, in everything we discuss, honestly, it will have impact in the industry here and, of course, in the country as a nation. You see, all those people, they are CEOs in various companies from all over 15 countries in Africa that are here. So they will sell Seychelles. So your economy will receive people. Parmi bann size ki'n ganny diskite i enkli posibilite pour sanz lendistri lasirans e ranforsi lekonomi sa bann diferan pei. Pandemi COVID-19 pa'n eparny lendistri kosmetik, dimoun ti pe sosyaliz mwens e avek lobligasyon pour met mask partou kote, makiyaz parey lipstik ti'n perdi son popilarite. Me depi ki plizyer sa bann mezir prekosyon ki Lotorite Lasante Piblik ti'n mete pour evit transmisyon sa viris in ganny retire, bokou plis dimoun pe rekomans makiye. En keksoz ki ou pa ti kapab war pandan sa dernyen 2 an, se sa zoli sourir lo figir dimoun, vi ki zot ti pe toultan met mask. Me depi le 15 mwan pase, Lotorite Lasante Piblik in retir plizyer restriksyon ki zot ti'n met an plas pour evit transmisyon viris COVID-19. Vi ki nepli obligatwar pour met mask dan serten landrwa piblik, makiyaz i de retour. Tou madanm konmela i kontan make-up. Fer nou konmsi nou dan kalite fason. Sa letan mon ti pe dormi, la mon kontan mon kapab mete. Mon al travay la, mon kapab met konmsi like mon pa met make-up, mon pa mete. La mon profite, la mon vin anvil, mon mete. Mon santi mwan lib, dan fason nou pe make-up, nou pe kasyet tou nou make-up anba en mask. La ler ou tire, ou war tou keksoz, ou war ou labote, ou war tou keksoz kot i ete, tandis sa make-up, sa mask ti pe bay bonpe keksoz. Konpran? Akoz ou smile, i attract everything, be vi ki ou pe bay li, napa nanryen pour war. Dimoun ti'n alinyen kot STC wikenn pase pour aste diferan makiyaz, mark Black Up, ki ti pe vann pli bon marse ki labitid. Zot ti profite pour esey diferan kouler lipstik pour vwar lekel ki ale avek zot, la ki lanbeli in donnen pour dimoun komans sosyalize dan bann gran group. Ah, perfect. I love this color. Vi ki lipstik ti pe toultan barbot ek mask, i pa ti sitan popiler, me la sa i nepli leka. Ler ou napa mask, ou kapab ouver ou labous, ou kapab met ou lipstik byen nice, byen prezantab. Ti annan bokou bann aktivite ki ti pe fermen, petet i annan dimoun ki pa ti pe ale, ti'n koup en pe. Me de ki lo televizyon in dir koumsa, annan bann bout ki pou ouver, nou war zot prezan pe vini, pe vin rod zot make-up, zot kapab al zot bann aktivite. Mwan, mon menm, mon servi li, menm mask pa mask, mon met li, mon, akoz mon kontan li, mon. Kot Taniz anvil, varyete makiyaz ki zot ti abitye vann, ki sorti Lafrans ek Lagres, ti tre limite, vi ki lavant ti dousman pandan sa pandemi. Me zot reste optimis ki keksoz i amelyore. Petet dimoun napa larzan, ousinon petet in dezabitye avek sa bann keksoz. Selman letan ti napa COVID, nou ti vann pli byen. Me letan COVID, apre la, in down. Me la, prezan kekfwa i ava repran en pti gin letan pe tir mask. Me selman nou ankor en pe ba menm. Menm si makiyaz i en keksoz ki pa tou dimoun i kontan, san dout, avek lendistri kosmetik ki pe repran pti a pti, pou annan bokou plis prodwi pour dimoun swazir e lanmod pou reganny son lanpler. En garson 19 an e enn 20 an, toulede sorti Mont Fleuri, nou zordi bomaten ganny rimann 14 zour an detansyon lapolis par lakour mazistra, swivan en lanket ki lapolis pe fer lo zot dan en ka blansisaz larzan e trafik en drog kontrole. Premye sispe, 19 an, i ti ganny arete yer granmaten kot li Hermitage, tandis ki sa dezyenm sispe, 20 an, li ti ganny arete pli tar pandan lazournen. Sa ti swivan en loperasyon konzwent diferan brans e unit dan lafors lapolis. Lapolis in dir dan en kominike ki pandan sa loperasyon, lapolis in sezi en kantite larzan, serten kantite drog e lekipman ki ganny servi pour lavant drog. Antretan, lapolis pe kontinyen avek son lanket dan sa ka.